السلام عليكم. S'il vous plaît, inscris وادخل حبيبي. Inscris وادخل. كنت هنا. كنت هنا déjà inscrit؟ لا. ماشي عندي راه مليح. Parce que كان تروحوا plus un quart d'heure، قالت لي نروح فينا un quart d'heure avant. تخيلوا كان نتوما بديتو rendez-vous الواحد يجيكم للدار ويجيكم 3 quarts d'heure avant l'heure. Bon، غادي تقولوا له مرحبا بك، غادي تدخلوه، mais qu'est-ce que vous allez penser de lui؟ Il a rien à faire là. C'est ce que vous allez penser. Si vous ne pensez pas ça, c'est que vous n'êtes pas. Ben, ils penseront la même chose que vous. Si quelqu'un pense. Pression la tête تاع ال fournisseur تدخل له la porte ولا تاكل ما تحطش كارا ولا ما justement هذه normalement. شغل حنا بغينا غير réaliser les idées تاعنا، كنا قاعدين نديرو. هذه شابه في دير، mais هذه normalement ماشي l'application ديالك، ماشي l'application. نقول لك دير طابلو كي تدخل parking عندك طابلو قال rez-de-chaussée place 50 تبقى بلاصي. الناس راهي واعيين شويه. هي l'application مليحه عليها عشان la réservation. نشوف شويه. هي اللي خصك تعرفي les bibliothèques. كاين des bibliothèques اللي يعملوا sur la web كيما chatbot هذا. كاين واحد bibliothèque اسمها ChatterBot. ChatterBot هذا يعطيك un bot انت تعلمه. هذه في كاين développement تاع par exemple في الويب، وكاين Django. Django ماشي Python، mais c'est bibliothèque تاع Python نستعملوها باش نديفلوبيها في هذاك l'environnement. كاين ثاني كيف ولا كيف Kivy، Kivy تاع les jeux تاع développement تاع games. Après من هذا ال dossier bon هي كلشي طابلو تبدي لا le dossier langage تجيب les fonctions كيف عندك logique في المخ c'est bon تولي حاجه تولي. تقرا les bases تاع Python بعد ما ايه جديد. ماشي شوف خلينا نصحح des exercices، تبقاش دير كلشي، تبقاش دير كلشي عندك minimum maximum. كي تهبل بعدين يوصل 10 هذوك شي c'est des génies faut فيهم انترودير قاعد يدير حاجه ساعتهم باقيين هذوك. L'homme normal عنده يقولوا في 5 domaines يخدم. تفضل تعلم، نقول لك ما تعلمش، مانيش نضيع لك ما تخلي بزاف صوالح، mais كاين حاجه قد تفكر فيها توضح زياده. Question؟ جاوبتك. Question؟ تمام. دينيس ريتشي هو اللي دار langage ولا. قلت لهم the only way to learn a new programming language is to write programs in it. الطريقة الوحيدة باش انك تعلم ال programme ولا langage programmation c'est انك دير programme هذيك اللغة. هذه حاجة باينة، باش تعلم حاجة par exemple الجابونيه عندك ال vocabulaire تاعها جا في الكانجي في الحرف باش فهمتني باش توصل تحكمهم هم روحهم ما يعرفوهاش. Donc تعلمت السؤال هذا باينة pratique كاع كيما صح. دروك وصلنا هذا code source تاع les exemples نديروهم. كاين trois exemples درناهم، enfin les deux. كاين واحد تاع détection de main، انك ت contrôler la souris تاعك غير بيدك، داخل computer vision، داخل ثاني reflex machine. كي détecter يدك شرحها يعرف هذاك داير، هذاك داير، هذاك داير، هذاك داير، هذاك داير، يستعملهم les instructions اللي فهمت. كاين زوج تاع face detection، mask detection. كنت deux غادي بغيت نسقسيك قبيلة هاد la programmation تاعنا كيفاش دير ليها le programme باش Arduino. Arduino اللي عيطوا له. ال Arduino راه هنا. ال Arduino est programmé en C، langage C. تشريه وتبلاصيه كاين ولا programme يجي واجد هو normal. يجي واجد. ايه، programme طلعوا من الانترنت تاع Arduino، ت modifier فيه انت شوية، des fois تقدر ت rédiger كاع انت، ça dépend شنو باغي دير. و le site كاين les langages HTML، CSS، JavaScript تعرف. اللي كان programmateur هو اللي voilà، هذا صحاب programmation، صحاب électronique، صحاب بزاف صوالح. Ce qui concerne l'électronique واش واش تحقينا؟ واش احتاجيتو واش احتاجينا ال Arduino، هذه الحاجة الاولى، هذا الكابل تاع Arduino. سحقينا jumpers هذو. اسمح لي، هادو الكابل هما اللي راهم يربطوا ما بين Arduino وهادو les composants، عيطولهم jumpers. هادو كاين هذا l'ultrason، composant ultrason، كاين هادي photorésistance، كاين bouton، كاين les LED. هادو هما صوالح. كيفاش تخدم commande ولا manuel؟ هادو فاش يخدموا؟ لا، دركا كيفاش تبغي تحرك دوكا نفهم، قلت لك هادو دوكا راهم هنا des LED، كيكونوا خضرين معناها تقدر تقاري، كي تجي l'auto راح يطفى LED. Très bien. كيفاش يطفى؟ هذا détecteur، هذا ultrason détecteur، ي détecter حاجة كي تجي obstacle ولا فاهم، تسمى كي تجي obstacle راح يعطي instruction لل Arduino، ال Arduino هو ال cerveau فاهم. هي Arduino شي يدير؟ يترجمها. تسمى نتايا هادي ماكيت نتاع un parking. Voilà. هادي انت غادي ترفدها انت وتحطها، ما غاديش تحرك وحدها. Voilà. انا نحسب هادي غادي تحرك وحدها. هذا اللي كنا قادرين نديرو. شغل هو le but هو ال parking، ماشي لا الطوموبيل تمشي وحدها. Le but ال parking، نتايا vous axez sur ça. Voilà. L'infrastructure هادي ال parking. ماشي la voiture تمشي بصح وحدها. Un parking intelligent، artificiellement intelligent. Intelligent. C'est-à-dire راك intégré des composants Oui, parking. Technologiques. Arduino, automatisation تاع les systèmes. Une fois تقاري الاخر يتفضل. شوف كيما l'application. ولي غوش. هذه application. هذه application téléphone. Maintenant, ce que vous allez chercher, vous essayez de chercher la complexité du travail. هذا c'est un travail simple. قصدك نزيدو les options. D'un point de vue واحد اللي يدير l'automatisation ويدير l'électronique، هذا شغل حاجة très simple. فاهم. Par rapport اللي يبغي يخدم les drones les هذا deuxième année, troisième année. بارك الله فيك. Donc انت vous envisagez باش دير حاجه في le même anglais بصح plus développé هنا. مازال نزيد des options شابين, par exemple la réservation, تريزيرفي قبل ما تريزيرفي بلاصه قبل ما تجي ولا توصل. كيفاش تندار la réservation؟ L'application. غير l'application celle-ci. كاين l'application هاي juste نزيدو فيها l'option. زيد ثاني تبي ثاني application تاع paiement, تاع ال paiement, parce que كي تريزيرفي غادي تبي. مغموة ولا عفسة. هنا tu vas travailler sur la programmation Bien sûr. Beaucoup plus. Même هادو الصوالح شغل هادو غاليين كي تجي هادو في ارض الواقع capteur ماشي تجيب capteur كاع. Bien sûr. تسمى خصنا شغل هادي عفسه تاع prototype, تسمى خصنا عفسه اخرى اخرى تاع réalisation. Bon courage, bonne continuation. حاجه مليحه. صحيح. Ça vous honore. الله يعاونكم صح. Sortie من هيك عفوا. Programme culturel. لاباس دعوه. ال programme culturel تاع Cervantes. ال programme culturel. هذا تاع ال programme culturel, هذا ال programme تاع les cours. Bien sûr. Bon. Normalement عندكم programme culturel. ابو دير في la page Facebook, à chaque fois يكون كاين, parce que راهم يديروا des films des fois في السينما en gratuit, ولا تدخل في ال site Facebook تاعها. Vous invitez pas les écrivains ولا هكا؟ شوالا هذوك نديروهم شغل سيمانه avant كاع. ال programme culturel ما عندناش direct. لا, ال programme تاع les cours تبغي expliquer لك تبغي. انا je m'intéresse تاع ال programme la culturel. Culture hispanophone. بلا تدخل في la page Facebook. دايرين La page Facebook, à chaque fois يديروا des هكا des rencontres, des fois يجيبوا خاطر ماشي, des fois يجيبوا des ما نعرفش des physiciens هكا يجيبوهم من مدريد ولا. حضرت انا, j'ai assisté. حضرت. جابوا ياسمينه خضراء. ايوا ياسمينه خضراء ثاني جابوا ثاني واحد chercheur ثاني في ال physique ثاني جابوه ولا عاود دخل في فيسبوك. نشوف ان شاء الله. Site Facebook. الله يحفظك. هي ما كاش مشكل, سعيد, مرحبا بكم.